Bu videoyu bir izleyin. Neden bu kadar fazla ses geliyor? Motosikletlerde sıralı şanzıman olarak adlandırılan bir vites sistemi bulunur. Bu sistem motordan gelen gücü aktaran giriş mili ile tekere gücü aktaran çıkış mili üzerindeki dişliler sayesinde çalışır. Videoda ikinci viteste hızlanan bu sürücünün motosikleti boşa geçiyor. Debriyaja basmadığınız durumda motor giriş mili ile bağlantılı kalır. Bu da rolanti devrini düşmüş bir motorda giriş milinin yavaşlaması demektir. Çıkış mili ise arka tekere bağlı olduğu için arka tekerin hızında dönmeye devam eder. Sonrasında debriyaja basmış olsanız bile artık giriş mili ile çıkış milinin hızı birbirinden farklıdır. Bu tarz bir durumdayken devrinizi hızınıza uygun bir konuma getirirseniz debriyaja basmanıza bile gerek kalmadan sarsıntısız ve sessiz bir geçiş sağlarsınız. Peki siz daha önce bu tarz sarsıntılı bir geçiş yaşadınız mı? CNC eğitimi takip etmeyi unutmayın.